¡Sero! ¿Dónde es? Por ahí, bajamos a Eslida ya. ¿Eso es Eslida? Sí. Mira, ahí está el puerto de Eslida, ¿ves el asfalto? Hostia, pues sí que estamos ahí en vertical encima. Es muy llegado más de 700 metros de altura. De hecho, el otro día vi una ruta que por ahí, eso que de la derecha, que parece que sea para ir a pie, bajas desde el puerto de Eslida y sales aquí, pero no sé cómo estará. Y esa recta es la que da al otro lado que hubiéramos subido. Sí, si no hubiéramos ido por lo que han arreglado, Sí, hubiéramos salido ahí, que sabes, aquí al mismo sitio.